Bon, vidéo nakati, mélanger puisque toka en français, toka me tengasi, comme ça mazava nin'olo jiaby. Mazava nin'olo jiaby. Hitanareo, aditsika io volaniko aminareo zay mbola tsy henoko vita zao. Mbola tsy henoko vita fa ianareo fa ireo dinosaures de la politique aby io tsy maintsy hidika en scène rô. Rô tsy regnitsika rô tamy le 25, le 26 hitandreo fa commence nangaboaka Rambonjô zao. Azonareo zegny ande angalatra ady nataony génération Z. Azonareo, donc ennemi-tsika zio attention volaniko aminareo zegny fa nivolaniko tamy vidéo tato mbola tsy vita tolonantsika io fa io amizay atsika zio teo aitsika zao ennemi-tsika andraduel ennemi-tsika mamiravatomanga ennemi-tsika zio amizay mila zavatsika azovy zio ennemi fantôme-tsika fotony agnatin'ny maramila ao tsy maintsy misy olo ny karameny mamiravatomanga, tsy maintsy nisy olo ny karameny andraduel, tsy maintsy misy agnatin'ny gendarmerie nagnasary nivolagna fa hiaraka fa tsy maintsy misy olo ande agnakorontagna raha ty. Azonareo zegny matsara le système. Za mne magname solution fo fa za tsy magname haine, za tsy xénophobe volagninareo zay. Rango fa ela naka fa karaha igny, aligninaka fa karaha igny. Donc za mivolagna fa tsy leran'ny état fédéral zio. Justement, c'est le moment d'appliquer. Transition ty direct fataotsika karaha zegny. Bon, misy responsable région Dianasava agny, soit région agny Atioleha agny, mi contrôle régionazy. Mi contrôle régionazy. Tsao misy olo milefa tsao, zay ny problème. Imagine andraduel nilefa baka Sainte-Marie. Anareo baka Tananarivo baka tsy ahita raha mandalo à Sainte-Marie. Losa amizay izy. Or que izy koa namezanareo ordre, vous contrôlez votre territoire. Olo jiaby mi-contrôle territoire anazy. Arasaro miambigny maramila, miambigny gendarme. Fa tsy miambigny beko baka Tananarivo agnano raha zay. Zay ny volaniko, maramila zio mitady solution. Donc isaka atsika jiaby magnamia solution. Azonareo, après za mipody eo. Deuxièmement, maro lato fa mikapokapoko, la France andefa maramila, la France andefa maramila. Misy raha tsy hainareo. Rango atsika nazy indépendance, misy accord de la défense nataony dirigeant malagasy andraiky dirigeant français. Rango fa ela za teto nivolagna aminareo. Mila voagna accord io volaniko aminareo zay, mila voagna accord io. Le problème, dirigeantsika corrompu tellement, sasany mangataka nationalité français. Io raha mavoatsika amizay zio. Hitanareo io. Io atsika amizay volagna la France zay volaniko aminareo tsy andeha hiady Madagascar, tsy possible. Fa par contre, la France andeha protéger ressortissant nazy, ressortissant européen. Azonareo zegny, degny volagna préfet igny mivolagna on regarde. Probablement izy koa mihetsiky mandroboka citoyennay, zay tsy maintsy mihitsika andeha agnano évacuation. Karaha zegny edy nataonay en Côte d'Ivoire, ni évacuer tous les ressortissants européens. Ni évacuer tous les ressortissants européens. Anareo nagneky andraduel intandatsika izy fa nationalité français. Niana anareo volagna la France ambadikiny le système français volaniko zegny pourri. Fambarako anareo zegny. En tant que maramila za fa volagna aminareo zegny, nintsika ndraiky tsisy zegny. Zegny problème tsika. Misy la guerre en Russie. Azov autorité malagasy nasaky nitrangana contre la Russie andeha agnadoso ressortissant tsika. Tsisy. Misy migadra gasy zio au Cambodge. Azov autorité gasy andeha angala ressortissant tsika, soit i protéger ressortissant tsika au à Cambodge. Miss gadra à Maurice, Miss Fat à Maurice, Azov ressortissant, Azov autorité malagasy tsika andeha agnampy ressortissant tsika au Maurice. Tsisy. Azonareo zegny. Donc karaha mazava en tant que militaire za mivolagna aminareo zegny, en tant que militaire, jamais de la vie za fa mivolagna aminareo zegny la France andeha hiady maramila gasy. Tsy possible. Tsy possible. Fotony ato boka fa mampiady amizay boka zio, mampiady. Eko, volaniko, je suis le premier
mivolagna izy koa la France tsy manjary volaniko tsy manjary raha ataony la France. Je suis le premier à dire ça. Azonareo zegny za ty fa nikeky nagnazava io tsy coup d'état volaniko zegny. Anareo tsy navy volaniko tamy la France colonel Mikael na nitandregny afatra ny vahoaka zegny izy navy nagnampy vahoaka. Anareo koa mivolagna coup d'état volaniko, anareo hoanohaniko volaniko raha zegny nefa devant réunion première zany volagna zegny. Donc raha ça c'est de la diplomatie fo raha ataony préfet de la réunion. De toute façon mbola hipody io izy zegny volaniko. Anareo magnasany mivolagna fa la France derrière tout ça, la France derrière tout ça. Anareo diable exilé politique aby io. Anareo fa nisy accord natoa anareo tavela en France. Faut dire misy accord de la défense. La France tsy andeha expulser anareo faute anareo en danger. Azonareo zegny mapa réfugié politique anareo. Or que TNR nataonareo ta Madagascar, sasany nangalatra, sasany nagnano détournement, TNR, je suis pas juge pour ça. Mais en tout cas, anareo protéger la France. Andry Rajoelina en tant que français, izy niala tany, nambelanareo niala izy. Nambelanareo niala izy. Nagnino tsy bloqué anareo l'aéroport jusqu'à Sainte-Marie? Nagnino tsy bloqué anareo? Nambelanareo izy. Izy koa fa niala nitongina avion, nidika agnatin'ny territoire français, c'est la France. C'est la France. Donc, la France, et ireo pa magnano raha karaha io depuis le début, c'est pas d'aujourd'hui. Zegny volaniko aminareo, accord de la défense ni signavany Madagascar andraiky la France tokony zahavagna. Io amizay volaniko aminareo, io tsy vitany Tananarivo volaniko aminareo, andeha iadolo jiaby, andeha contrôle région sa province jiaby, tsy vitany Tananarivo. Zegny volaniko, maramila zio mila solution. Za magnapetraka solution, za mivolagna maramila. Allô, gouverneur militaire mi contrôle chaque région nazy, mi contrôle. Azonareo, io amizay compte rendu mandeha agny. Allô, andeha jugegna à Madagascar ao, irtasiano, tsonagna détournement, vola, resaka gouverneur. Ambla io izadigo fa tsy mandeha Tananarivo, fotony fa maro dossier nareo, normal anareo very amizay. Ino raha maratsy état fédéral amizay? Ino raha maratsy la haine divisé? Non, io tsisy division. Io tsisy division zegny. Toetraignareo fo tokony miova. Toetraignareo tokony miova. Anareo juge olo. Allô jugegna à Tananarivo colonel Fanapera. Oh, tuliareo ma tsisy tribunal. Tsisy tribunal. Ze ma problème Madagascar io. Raha fa tsy vitatsika état central, système central depuis atsika nazy indépendance jusqu'à zioti atsika tsy agnova. Or que anareo anti-français aby io. Volaniko anti-français anareo boka sasany mivola la France là. Io état central io. Ça c'est la France nagnamia tsika zo. Ary tsara adositsika amizay. La France nagnamia état central. Faute ino raha volaniko aminareo, la France c'est un état unitaire. Ça veut dire état central. Fa ireo fo mahay karakory amboarindreo zo. Izy koa zay boka problème nareo. Anareo tiala la France fa continuer nareo ndraiky le système français. Zay le problème nareo. Zay le volaniko. Mbo mandini anareo alohany volavolagna karaha io. La France nagnamia anareo système central. Nagnino tsy adosinareo zio état système central? Nagnino Belgique magnano comment ça? Magnano état fédéral. Nagnino Canada magnano état fédéral. Nagnino la Suisse état confédération. Nagnino États-Unis magnano zay. Nagnino Australie magnano zay. Nagnino Afrique du Sud magnano zay. Nagnino mandroso ro. Nagnino ro mandroso. Le problème de gaz, ro tsy tiova. Ro tsy tiova. Rafa namono depuis indépendance jusqu'à aujourd'hui continuer ndo. Avy amizay zio idiky ro dinosaure de la politique bio andeha vo tsy tsara ita atsika voniany lakota atsika jiaby. Non, tsisy lakota andeha monanareo zay. Tsisy lakota, au contraire. Au contraire. Au contraire, au moins misy concurrence, misy concurrence aty ity vita nagnamboatra aty. Zeny volaniko ilaigna zio maramila mila ampiagna. Maramila mila ampiagna. Zegny ambila raha jiaby zio amizay
ambilasy samby mikarakara regionazy io amizay atsika fampikoragna agnabony la table zegny raha mety ataotsika ze re mety ataotsika fa tout de suite anareo fa comment ça diviser. Il n'y a pas de division, mes frères. Il n'y a pas de division. Au contraire. Na toa zavanaro Éthiopie vlanko aminareo zay. Zavanaro Éthiopie, la famine, état central tio, zavizio, depuis 95, ro nanangana état fédéral, il s'en sort. Anareo mila même avion tsisy amitsika. Zavanaro zio, agnatiny espace aérien tsika, misy avion mitilogna, atsika tsisy raha vitatsika. Atsika zio koa nisy avion direct atsika mitiliny volagna mpidiana anao ino raha ataonao tsisy surveillance antraduel nandeha karaha tu vois zegny amizay ino amizay mifavorise état central la corruption fotiny fo micontrôle Antananarivo favoriser la corruption tout simplement zavanareo zegny tsy mampandroso atsika zegny tsy mampandroso Madagascar depuis le début zegny amizay volanko nianty marigny raha volagny bora réglage koa nivolagna raha marigny volanko fo izy koa diso izy volanko fo izy mivolagna maro député côtier tsy magneky fotiny mina vola isaka teteka raha meza vola tu vois ro amizay tsy mijery zegny problème député côtier zegny amizay normal tanà mivolagna atsika isanandro nareo Diego mamadika nareo Diego c'est la preuve est là marigny volagna bora réglage amin'ny assemblée nationale olo mitsangana tsy karaha zegny atao misy magneky misy député tsika boka varitra magneky zavanareo Jack zavanareo mentalité ni la banane zavanareo la mentalité ni Jocelyne Maxime zavanareo mentalité ndo jiaby aye rosio tsisy yo zegny volanko aminareo voleza nareo mivolagna état fédéral ty tsy manjary agnavakavaka non le problème olo tsika état fédéral olo fa manambola magnano corruption fotiny mifavoriser corruption raha ataondreo io mifavoriser exemple zio anao gnano forage Antananarivo appel d'offre Antananarivo iro mba andengalanareo boka lakote non alendreo tsiny kola boka Antananarivo mangala forage io aloha magnano forage ary agny adigo agny anao magnano forage azonao zegny donc non ça suffit zay volagna aminaka tsendry clair fa lera zio justement atsika zio agnatin'ny transition tokony direct magnambela atsika olo jiaby anareo jiaby dans votre région anareo jiaby Lavani exemple Sambava mila mitsangana olo jiaby non zay zio miréclame état fédéral hitanareo ro jiaby io dinosaure la politique fa magnaboka leur nez devant magnasary mivolagna fa zay agnaty non les plus dangereux c'est eux zeny volagno tsara za tsy tia Marc Ravalomanina volagno Marc Ravalomanina koa mivolagna aminaka ok apetrako état fédéral za pour Marc Ravalomanina ino raha nataony Marc Ravalomanina izy teo ok nagnano izy za tsy mivolagna izy tsy nagnano mais atsika milakôty tagny nadosony Marc Ravalomanina raha jiaby administration jiaby nalefany nagny jusqu'à armement jiaby nalefany Antananarivo maromaro amizay olo meloko Marc Ravalomanina izy koa izy mivolagna instaureko état fédéral allo za tsy mijery même azovanao mitana izy mais à condition que tsy vandivandeky natoa za mitramboky ny jo fotiny fa isaka teteka atsika boka lakote avoa fo apetsaka atsika décentralisation apetsaka atsika raha ty izy koa zay ro mahazo il tourne le dos. Donc je suis désolé mes amis, que ce soit boka Antananarivo anareo, que ce soit boka ianareo, mais ninaka apetrako voalohany. Nde indra volagninareo aminaka, nde indra volagninareo naka, c'est jamais on avance. Il faut pas que ça devienne trop tard. Zegny amizay iangaviako anareo jiaby le pro-fédéralisme iry Eliana Bezaza iry soi-disant même décentralisation comme vous voulez, je m'en fous tant que raha jiaby au moins samboly au moins magnano am régionnazy nakafa normal za fa miala bala au moins napetraka raha jiaby faritra mizaka tena comme vous voulez volanko zegny comme vous voulez araha zegny tsy magnapo la haine volagninareo zegny tu vois tsy mampidiky la haine au contraire zavanareo atsika zio tsy nitsangana atsika jiaby tsy nitsangana Diego
Nanjongna Andry Rajoelina, anareo nivolagna taminaka. Ka zay endriky mivolagna anareo resaka état fédéral fa butsika volagninareo anjongna Andry Rajoelina. Andry Rajoelina zay fa tsy mipody, bye. Azonareo, zio amizay tsika mivolagna, tu vois? Lera amizay zio fotiny, tsika zio fa agnatin'ny transition. Ampietsika maramila. Au moins asandro mbo kirikirely fa iro zio anareo zio volagna fa maramila Antananarivo ande igérer raha jiaby eto. Je suis désolé, non. Za désolé mais non. Donc apitranareo mitsangananareo soi-disant mahay politique zegny fa hitatsika raha tsy nanjary resaka état central, ambila état central, atsangana état fédéral. Ah oui, désolé, il s'appelle ça. Ouais, azafady. Non. Zay volanko aminareo, kaza mivolagna aminaka fa naka trop en avance. Moi je suis opportuniste volanko aminareo zay. Raha fa hitako ke narara atsika teo depuis 1960 atsika mipijaliagna. Fa nagnana atsika jiaby andeha lafilafo. Izy koa état fédéral zo, anareo mivolagna fa nisy olo nagnano corruption d'or nandeha baka ambilobe mandeha mitsakina non, fotiny misy contrôle vraiment drastique amizay boka. Tu vois, ça aujourd'hui anao arrêté Mamra Vatmanga admettons amin'ny l'aéroport mila mangala autorisation Antananarivo. À la douane anao mila mikaiky Antananarivo antsika mety aretegna va tsy mety aretegna. Non, je suis désolé. Franchement, je suis désolé raha volagninareo zay. La vanine mila mangala autorisation Antananarivo yo mavita magnapetraka prix soit mandafo lavani. Je suis désolé. Non, tsy possible raha zay. Tsy possible. Katsika vahoaka malagasy jiaby itsangana agnapetraka état fédéral. Za koa diso amy l'état fédéral zay volagno, je peux partir en paix. Fotiny fa maro état central nataotsika zay, fa maro atsika io fo kode sasany volagna arongana. Oui, coupendreo fa tsy magnindray. Mais kaza dignanareo koa volanko zegny, tologno ty mbola tsy vita atsika zio ennemi tsika jiaby io ennemi fantôme. Zay fo raha volanko aminareo. Fotiny agnatiny raha io zio même état régional, mes frères et sœurs, et même décentralisation pour l'instant. Azonareo zay, au moins tsy raha diaby mandeha Antananarivo agny ikomandegna. Zay raha tadiaviko. Za koa magneky solution nareo io magneky za solution nareo diaby io, mais à condition que état central io miala. Le système central io miala. Zay tadiavinareo. Il faut que tous les Malagasy, toutes les régions profitent. Fa tsy le club 48 me profiter raha jiaby. Teziko za mivolagna aminareo, kaza manja nareo volanko zegny. Protéger nareo le colonel Mikael io. Fotiny agnatiny maramila, agnatiny gendarme, kaza dignanareo zay fa mbola velogno Mamra Vatmanga. Za mivolagna aminareo zegny. Ary vola anazy iny raha nivolagniny ta Maurice. Vola volagniny en sécurité volagniny. Vola en sécurité. Volagna anazy zegny. Dikan'zegny, même izy boka à Maurice mavita mikomandolo à Madagascar ao. Fotiny vahoaka malagasy vola d'abord après tanindrazagna. Azonareo zegny, honneur fa tsisy amy sasany. Amy sasany volanko zegny, fa tsisy honneur. Maramila soit gendarme sasany. Ireo miambigny vola. Donc Mamra Vatmanga mbola tsy naty volanko aminareo zegny. Donc fanagnana anazy mbola miexiste. Zegny amizay atsika que ce soit diaspora diaby tokony miporter plainte amizay contre Rosio. Contre ro. Nagnino Andry Rajoelina tsy nipetraka ta France fa nandeha directement ta Dubai. Antony volanko zegny. Nagnino izy tsy mipetraka ta France or que izy français fa nitsaka directement à Dubai. Zay miréfléchissez un peu anareo. Miréfléchir tsara anareo. Izy ressortissant français.
miala izy à la Réunion, tsy mipetraka la Réunion, fôtiny de toute façon izy koa teto la Réunion zay devant préfecture ni la Réunion teto boka. Azonareo zegny direct izy niala. Izy niala. Donc ennemi tsika mbola agnatiny Madagascar ao. Zahavanareo. Fôtiny misy karany sasany volaniko zegny tsy karany jiaby misy rô camarade karana ha zay karany hoanohaninao tsy anareo jiaby mes frères et sœurs tsy anareo jiaby hoanohaniko zay olo magnano izy volaniko zegny zay olo magnano izy mbola misy vola ao mbola magnefa le milisy aby ty atsika zao mbola tsiniky ny volagna milisy zay volaniko mila mitanjigny atsika jiaby mila mitanjigny au sein des armées fahitatsika fa misy olo mpamadiky fahitatsika maso raha jiaby zay nagnino ro jiaby nilefa oui d'après mes informations izy agny izy fa Dubai izy zay nandalo ta la Réunion nandeha Dubai fôtiny fa nandeha malaky boka raha jiaby fa nandeha enjo fa andeha hagnano manifestation le diaspora boka hita la Réunion siko hitanjo hita Andry Rajoely nagnino izy nandeha Dubai misy antony zay ne volaniko misy raha tsy haitsika. On pose la question. Zati en personne, Zaf me pose question en préfet de la Réunion. Je pose la question. Zaf me pose la question. Mi pose la question quoi ça en maramila et maha maramila zatalua. Zaf mae karakor le système. Le système miambi et maramila. Soit des fois famis maramila agne mais protection de l'ambassade. Aznarose. Iro tisianda ande yadi amni maramila nkapsat zay. Vandi zay. Kazameta naro ribribien'olo ande ampiady atsika ty miaraka agny fôtiny zay diaspora ato boka avoavo koa des fois mbotombaza anaro miaraka amy vaza modimany non azaviako aminareo tsara tianay tanjazagnanay fa zay niala tagny zay tsy voefanay 15 millions andeha hijiky maramila fôtiny fa corruption zegny tsy zay tsy tia tanjazagna natoa zay mivolagna io fitiavanay tanjazagnanay fa chacun son truc azonareo zegny tous les moyens sont bons pour natoa zay milutte niany fitiavanay tanjazagnanay tout simplement ka aza mivolagna agnarananao Chatelara anao tsy gasy za tavognaka milevigny a Madagascar a Diego Suarez Tanambo 5 azonareo zegny babako boka milobe Andranomamy donc za gasy fa nipetraka ta France fôtiny firy atsika milefa firy azo mampilefa atsika jiaby andeha za moyen pour ihina azo mampilefa atsika jiaby dirigeant tsika fôtiny ro fa corrompu nagnino ro jiaby exemple zio aia misy Andry Rajoely tsy nilefa Andry Rajoely nipetraka Madagascar izy aia Mamy Ravatomanga tsy nilefa Mamy Ravatomanga tsy nilefa ro jiaby zay nevolanako zay mazinareo tsigny fôtiny zay eto en France non parce que vous avez pas eu la chance de venir. Anaro quoi? Nazo la chance. Anaro volohany. Ndeza tieko anaro jiaby avy. Comme ça anaro ko jala ty boka. Tieko anaro jala ty. Tambaranaro tsy mila miasa ty. Anao ko tsy asa ke anao velogno. Donc raha jiaby en France raha tsara jiaby tokony apetraka Madagascar igny raha tokony alaigna. Resaka éducation. Resaka fagnamboaragna usine, resaka économie, même en déficit la France, au moins, romihina fou boka. Romihina fou. Ma chômage sasany. Au moins, iro marary. Ma soin gratuit. Zay tokony ataotsika agnatin'ny loha. Tsy raha jiaby eto en France ratsy. Misy ny ratsy, misy ny tsara. Nintsika ndraiky, le ratsy nalaitsika. Zay volaniko et système central io anaro jiaby anti-français io contre système central io raha napetraka la France anaro koa fa tsy te la France zegny adoso anaro système central io adoso anaro ataovanaro état fédéral soit état régional comme vous voulez soit décentralisation anaro faut mais à condition que province jiaby il faut qu'il soit autonome. Il faut qu'il soit autonome. J'espère. Ninaka boka resaka maramila. Eko, arzafa tagny, en Côte d'Ivoire, zay ni évacuer ressortissant jiaby.
européen jiaby ny évacuenay. Azonareo zegny amizay problème ny gasy atsika gasy. Exemple azy io sagnatria ny vavy misy la guerre azy io à Maurice. Exemple azova andeha angala gasy à Maurice agny. I président la république tsika ambla maty agny volagniny. Nisy la guerre ta Russie. Nihetsiky rô. Tu vois? Par contre, la France miambigny ressortissants jo, évacuation des ressortissants. Allô mandem ambassade. Allô mandem ambassade, agny amizay papier jiaby amboarigny ta allô. Loso. Nintsika ndraiky à Cambodge 25 personnes migadra or que avô fitika rô. Madame ty namitika rô. Allô misy asa hagny ni confisquer ny passeport n'olo aby io. Izy io rozy io azovy fanjakana malagasy nitrangana resaka Cambodge io. Ambassade tsy regny foiky. Justement Clark, atsika ne mitambatra zeny ne volanko solution ne volanko aminareo zegny. Atsika zio dans le transition baka atsika zio. Maramila mitady solution normal. Maramila tsy andeha gnanignany fatany karaha io, mitady solution maramila. Donc atsika tokony magname solution maramila koa. Ene sarotry magnapetsaka raha ty fa ataovatsika karaha fa système décentralisation comme vous voulez, hein, état fédéral comme vous voulez. Fa chaque province zio mitana anazy. Mivolagna zegny raha mety atao ety zegny ninay, zegny besoinay, zegny raha atao. Tu vois, zegny raha mety défendegna les régions tsika. Azonareo comme ça ro Antananarivo mbo miasa tany hafa koa, magnano raha tany hafa. Il faut déléguer volanko zegny. Zegny maramila, tu dois déléguer. Tu dois déléguer. Si possible, comme Narosé, Tananarivo Zarek, and they contrôle Madagascar. Madagascar est plus grand que la France. Yutis la NZ. Justement, quoi. Il y a une zone de confort, mais vous n'êtes pas je suis désolé, non. Non. C'est pas comme ça. Zeny volan, iangaviako anareo jiaby nivolagna za igny. Mbola tsy lera Joakim volagninareo. Alô tsika antseniky iady agnadoso Anjirajoely. Za namanareo niady Anjirajoely. Za boka olo direct volaniko aminareo zegny. Eto tsisy mivilivily koragna. Za nivolagna taminareo, ok, nambela koa l'état fédéral. Mais volivolaniko fizy tagnato fa niany ty ninaka fa volaniko zegny. Yo le moment magnapetraka le système fédéralisme, soit décentralisation comme vous voulez. Ariangavioko na rujab, les pros, zé, michangna. Comme ça, à derrière qu'il faut. Au lieu que, tiziongan, allô, tiens, kapetska tika état central, tika contrôle radiab, avoko, apetska tika état fédéral. Non. Andraduel fanyala. Andraduel fatio. Basta, game over. Aznaro, game over pour lui. Donc, atikajo, mikurang, anaro diable, les dinosaures de la politique, anaro maîtresse, ayoko kayenaro, les générations Z, parce que, isko génération Z, tito, anaro chinazo, faut imaginer anaro 10 candidats, 10 candidats collectifs langnaro, avec souffleur, indra vitanaro, tamnanjra duel. Hein? Chi vitanaro, nanakna izi, nitandatka, président, or que il fanis nationalité française. Itanaro fa izy nangalatra vato mbola tsy vitanaro koa nagnadosi izy teo izy izy fa resy normalement nangalatra vato izy corrompu zegny niany ty génération Z nitrangana nisy naty vahoaka le mpianatra anareo zio itrangana ivolagna fa zay amizay gnano angala pouvoir. Non, je suis désolé. Ah non, je suis désolé. Tizeng, zay masaky mikoragna, za pour. Zay agnano débat aminaka, tsisy problème zay. Vangoko tsara anareo. Fotiny génération Z anisany nampiala Anjirajoely frongana andraiky Mamravatomanga. Azonareo zegny génération Z. Ao koa nisy ity colonel Patrick ty koa nagnaposy tsara beky nizy, nagnaposy tsara beky colonel Patrick ary nitrangana i colonel Michael. Donc azafady aminareo maintenant atsika jiaby
io tsisy fiadivagna zegny, tsisy fiadivagna. Allo pour ou contre, apetrakatsika tsisy kolokolo volaniko, zegny volaniko, dans chaque région, dans la transition io, revoir la liste électorale. Azonareo zegny, za agnatreniky diovigny la liste électorale. Zay olo naty mbola nifidy tamin'Andry Rajoely igny adoso igny. Azonareo zegny, zay olo mifidy tany hafa igny, zegny volaniko tsy vo contrôler Antananarivo zegny. Tsy vo contrôler Antananarivo zegny. Io amizay, petsaka, vita, raha jiaby, ya vita madio zegny, liste électorale, ya vérification par 2, 3, 4, 5 personnes, on s'en fout. Azonareo zegny, même olo baka Toliara mivérifier iza Diego eto, tsy magnino zegny, olo baka Diego mivérifier iza baka Antananarivo agny, fotiny vérifier tsara, raha jiaby milamy. Vita igny, izy kofa zegny, bon, atsika commencer élection, allo ataotsika référendum. Anareo fa mila constitution ni état fédéral, ka ianareo iliana be zaza, izy fa misy constitution io, raha jiaby zegny fa pare raha zegny tamin'ny Zafalbera, fa pare raha zegny tamin'ny Didier Ratsirika. C'est le moment de le mettre la carte sur table. Vous laissez anareo jiaby, anareo boka voalohany magnasasa mivolagna incitation à la haine. Zegny tsisy incitation à la haine, c'est vous qui faites incitation à la haine. Za ko tsary nagnasa anareo, za ko mivolagna apetsaka état fédéral direct anareo non de gnavakavaka, ino agnavakavaka zay? Fotony agnaty lohanareo anareo magnavakavaka, fotony fa agnaty lohanareo zay mpagnavakavaka, ataonareo fa olo igny magnavakavaka. Zavanareo amizay définition de état fédéral amin'ny dictionnaire, soit amin'ny internet, soit amin'ny l'IA, zavanareo une définition ni état fédéral. Zay volaniko, atsika fa misy bora réglage fa leader ne igny, bora réglage fa leader, Eliana Bezaza leader. Azonareo zegny, misy koa leader i raha fakanjo Christian, c'est des leaders ça, mais à condition cette fois-ci volaniko ireo koa ampiatsika. Tanareo za nagnampy anareo nanjongona, za anisany nagnampy, zay mivolagna fa za tsy nagnampy, je suis désolé, information jiaby nalefako tato igny, mais nagnampy tsara bekiny za, nanjongona Andry Rajoely, za anisany nagnampy. Tsy zaza raiky nampieko anareo, niany ty ampy anareo koa vahoaka malagasy ampandroso Madagasikara, agnapetraka le système, agnadoso le système central. Exemple, opérateur économique, mila miambigny, décision Antananarivo, karana raiky, nangala ciment jiaby, io amizay karan'io, mandefa Diego adoka n'importé, mandefa tseko aia, mandefa aia, fa le sasany karany fa amin'ny Diego admettons, ireo fa tsy mavita mangala tany hafa eky. Fotiny fa naleny rô baka Antananarivo, karany baka Antananarivo, le marché jiaby, contrôlendreo raha jiaby. Karakôry atsika tsy dobo amizay? Zegny amizay olo jiaby voa hay, nagnino mba moramora izy Antananarivo, lafo izy aminay aty. Normal. Or que atsika misy la douane, miambigny Antananarivo. J'espère que je me suis bien fait comprendre explication naka igny. Gasinaka des fois tsy de mazavazava loatra, mélanger ko système français, mélanger ko itsikiniako, mais j'espère que je me suis bien fait comprendre raha mivolaniko taminareo. Io tsisy haine. Même l'hôpital tsika, zavanareo. Miamby spécialiste boka Antananarivo. Donc la vie Antananarivo zay tsaratsara la vie atsika boka la côte. Je suis désolé, non merci. Zavanareo l'hôpital en Bilbeo. Au moins mis l'hôpital digne de son nom. Ah oui, il faut miala état central. Io volanko aminareo. Io problème tsika depuis 1960. Depuis katsika nazy indépendant, io problème tsika état central io. Mbo mitsangana anareo mpianatra zegny, anareo intellectuel zegny. Hitanareo raha fa tsy manjary. Nagnino mbola insistenareo. Eko anareo vao commande ny club 48 ty. Marigny. Fa, à un moment donné, volanko réfléchissez un peu sérieusement. Non, zapka tsy volagna borzan, za tsy volagna, même atsika am côté misy tsy tia système état fédéral io. Fotiny mihina boka ro. Azonareo, le misy entreprise maventiventy, tsy tiandreo misy concurrence ao.
zay ny volaniko resaka nataoko teo exemple resaka forage a zavanareo misy pakebo avatsika baka Diego azonareo zay misy pakebo 4 baka Tananarivo avy mandeha mangala asa ataony ro magnefa patente magnefa licence a Tananarivo tsy meloko azo mampiady amizay azo mampiady fotony anareo volagna fa avy 4 andeha agny mais non faut pas faire ça comme ça anareo koa mitady volagna Diego ty nampitsiky vola raha jiaby transparent Nosibe nampitsiky vola Tuliana nampitsiky vola azo tsy nampitsiky tamity Tananarivo je sais pas moi iena tsy nampitsiky tamity fa ro tia agnamboatra exemple éolienne je sais pas moi exemple tia agnamboatra éolienne mila aide ok y a pas de souci alaigna vola ty vola ny état raha jiaby io misy pourcentage mandeha amy l'état tsy maintsy misy pourcentage mandeha amy l'état boka igny amizay volan'ny l'état igny agnamboarigny raha collective ny jiaby mais la région il faut qu'il s'occupe volan'ny commune c'est pour la commune azonareo agnamboatra raha la région c'est pour la région c'est samboly misy budget nazy voilà mon frère maro koa n'olo fa tolotolotra amy saigninazy maro koa n'olo fa magneky mais za koa fa mandeha fa raha zegny olo jiaby fa mikapokapoko or que ro mipetraka io fo tsy magname solution ro tsy magname solution agnatin'ny roandreo androboka Tananarivo azo mandroboka Tananarivo anareo zo mandroboka Tananarivo pourquoi zavanareo embouteillage à Tananarivo pourquoi parce que à l'époque Marc Ravalomanana nahazo Marc Ravalomanana nisy entraîne raha jiaby ta Tananarivo tagny olo jiaby tamy province tsisy asa na regny fa misy asa Tananarivo nilomay tagny ro jiaby andeha zahasa rongona Marc Ravalomanana entreprise jiaby nefa nafakasa olo jiaby tavela tagny même frais andeha ody tsisy tamindreo exode rural amizay boka naresaka amizay firy population à Tananarivo firy population à Tananarivo donc laissez Tananarivo respirer un bon coup aloha alifasa koa izy iny sasany mandeha amy province aby io amy région aby io fa tsy Tananarivo fo anareo boka tsy mandiniky soi-disant to fa nisy ministre to fa nisy tagnatin'ny gouvernement tsy nandosy ny anty mbola continuer non je suis désolé non oui oui voilà zay volaniko ninaka état fédéral je suis désolé pour ceux qui n'aiment pas l'état fédéral mais ni expliquer quiz en français et en malagasy fotiny des fois za m'expliquer en français ataova teny gasy ataoko teny gasy izy ataova teny français mais tu vois za magnaraka volagna anareo ni expliquer quiz mbola tsy mazava amy sasany namezako koa exemple ino matsara état fédéral tsisy olo magnano politique nagnano explication karaha igny possible Eliana Bezaza nagnano explication karaha igny tsisy olo nagnano explication napetrako tsara pourquoi fa tsy nianitra tsy mila atao état fédéral mais tsy volagnindreo pourquoi ninaka volagno pourquoi état central tsy tsara pourquoi état fédéral tsara zavanareo publication nataoko ny partageko zavanareo ino explication nakao tsisy magnavakavaka zay tsisy magnavakavaka fa apitranareo état fédéral fa tsisy olo mila état central ty état central Tananarivo mandroboka toutes les régions ny vonieny ny diadiavindreo zay mitondra io mamono Madagasikara hitatsika maso zio anareo mila porofo izy io porofo izy koa état fédéral izy ty andraduely zegny tsy navitany lefa fotiny au moins misy gendarme fédéral misy maramila fédéral tota Sainte Marie to fa niambiny izy fa tsy niambiny beko boka Tananarivo alo arretenareo andraduely non je suis désolé azonareo zegny donc état fédéral il faut que olo jiaby zio vahoaka malagasy jiaby mila mitrangana miattaque état fédéral iro dinosaure politique Ravalomanana iery non et non itandreo fa hitanareo ro zio fagnaboaka devant io fa mi respire ro andengala pouvoir karaha ro igny génération Z andeha robatindreo tolotra nataony génération Z or que ro tamy 11 candidats amy chou-fleur nambelandreo andraduely ny tandatsika or que izy fa français
nangalatra vato izy mbola nambelanjoo koa izy nitandatsika nambelanjoo izy nahazo jusqu'à niany anareo ne nampanananjo radio karaha io anareo fôtiny opposant anareo nul anareo tsisy raha vita anareo jiaby teo tsisy azovy nasaky nihetry tsisy nasaky nihetry maintenant anareo agnisany nandroboka Madagasikara miaraka aminanjy radio ely niany ty génération Z niady tso andeha hidivanareo ro or que anareo niambigny to ombiagna misy maty ombiagna misy naty non je suis désolé état fédéral apitranareo Diego agnisany nagnano Tananarivo nagnano fa Diego koa agnisany nagnano nisy naty koa bora réglage mitady état fédéral apitranareo état fédéral. Oui mon frère, la Suisse diable, la Suisse zavanao la Suisse, Canada, Afrique du Sud, Éthiopie, maro foeky, Allemagne zava industriel ini Allemagne matanjaka fôtiny état fédéral misy concurrence io tsy raha valimana agnano concurrence karaha nataony teo izy nitana teo andeza Diego aleny raha jiaby aleny usine jiaby non ambila olo même olo boka même chinois même azov izy koa gaz mavita mitondra izy ambila aleny gaz koa mais ampidira investisseurs internationaux ampidira zay tsy mila la France amiagna la France fo non je suis désolé mila magnano concurrence quoi mila magnano izy koa la Russie ty hidriky ambila la Russie mihidriky à condition que izy magnamia voninahitra amin'ny malagasy fa tsy azao hoe Ravatomanga andeha commande la vaninareo vous êtes malade ou quoi anareo mamboly marary taizagna anareo jiaby mionjika anareo mandeha magnano la vaninareo avy izy mitrangana io lunette nazy ninakaty izy volaniko zegny ianko amy fusil donc izy andrany je suis désolé hangovinaka zany fo maraindraigna andeha agnano ke anao ndeha karaha anao zio mandoky anao agnatin'ny tragnonao avy izy andeha hina varinao je suis désolé non tsy karaha zegny oui, Éthiopie, c'est le système fédéralisme. Or que Éthiopie, vlan comme narot en 1980, la famine, même Madagascar, timbola nangamp Éthiopie. Madagascar nangamp Éthiopie. Nianti 95 ro na petkando état fédéral, fir avion Ethiopian Airlines. Zegny amizay vlan comme narot, le système fédéralisme, youfou ampandroso Madagascar. Natoa zany volagna aminareo amizay maro koa maramila mikeky za mivolagna fa io izy koa mbola centralisme io fo io volagninjô io Madagascar mbola karaha io fo ary Madagascar hitatsika fa karaha io fo Madagascar rango atsika nazo indépendant ary nazaveko kotady koa anareo jiaby fa andepedivin'olo aby io mivolagna la France andeha hiady Madagascar. La France est l'ami de Madagascar. Misy accord nataony ro dirigeant malagasy ndraiky français accord de défense azonareo zegny accord de défense. La France pourquoi izy eto miambigny fo izy koa vaky la guerre anareo agny milice Mamravatomanga miaraka militaire malagasy militaire malagasy ne la France miforme izy azonareo zegny la France va protéger ses ressortissants vlanko zegny. C'est normal, iro en garde eto. Anareo koa mahita en alerte. Iro fotsy andeha agny. Tant que mbola milamy, mbola voatanany maramila, gasy io, iro tsy mihetriky. Mbola tsisy en danger zay, tsisy danger zay. Normal, préfet mivolagna, on surveille. C'est pas pour dire zay andeha agny. Izy koa vaky la guerre, iro avy miprotéger ressortissant-ndreo lefa andreo ambassade ale pitiligny-ndreo agny, européen jiaby mandeha. Zay problème in gasy vlanko zegny. En Russie misy la guerre, aie gasy. Aie autorité malagasy. Nambelandreo naty tagny namatsika diaby. Zegny, au cas où tsy anareo fa anareo aby fa mialamboetsy. Ino mba diran'ny la France? Normal. C'est normal. Voilà. J'espère que je me suis bien fait comprendre. Ça a duré un petit peu. Fotiny nomaly za nazo nouvelle niany za mazo nouvelle olo mivolagna taminaka azave tsara edy resaka état fédéral azave edy ino rôle la France na ino andry raduel nandeha fotiny miambigny Tananarivo andeha contrôle Sainte-Marie boka izy koa napetraka andreo tagny comment gendarme fédéralisme soit maramila fédéral tsisy nasaky nandeha andry raduel
tsy nasaky nandeha Anjirajoely fotony bloqué njo fotony mila miandry Tananarivo Anjirajoely koa neto ambesa ny tany lebetsika ty asa mety samborigny izy ambesa tegna tanetsika le temps zegny falosy ro falosy or que igny responsabilité ok karaha juge amy tribunal anao misy problème amy jirama raha ty mbola nandeha Tananarivo marary anao l'hôpital mila mahazo spécialiste boka Tananarivo non mais arrêtez passeport mila mandeha Tananarivo donc ça suffit za fa mivolagna aminareo zay ça suffit zegny volagniny hoe certain colonel nikiky za io amizay zoaky mivolagna resaka état fédéral zegny za fa ela za nivolagna état fédéral anareo namagna nitolona volagniko zegny anareo nivolagna taminaka za compréhensif miaraka aminareo za militaire boka azonareo zegny za koa fa mivolagna zegny nareo mivolagna treny clair zao miady état fédéral fa izy koa fa miala Anjirajoely io tsika miady koa za miamby gny hypocrisie nareo io boka za miamby gny hypocrisie nareo ivolagna resaka état fédéral anareo fa angigny i continuer état central ary volavolaniko etanareo jiaby za fa mivolagna aminareo je n'ai rien à perdre za tsy mila pouvoir za tsy mijery place fa anareo tsy maintsy volavolaniko eto nampianay anareo karaha zegny ko position anareo à chaque fois alotsika antseny ka ifidy ty izy koa fa karaha zegny nataona Anjirajoely tamin'ny ro boka varitra tagny misy député aroe nagnano signature tsy nila état fédéral misy député aroe non tsy député aby ro tsary lany député mitandatsika teo tanao anao koa micorrompre fa ianao izy tu vois valeny Zanahary igny donc zegny volaniko ny anty zay tsy mila avoanareo eky avant c'était avant génération zio fa hafa iro mandiniky Anjirajoely fa tsy mipody amy place neky Anjirajoely tsy mipody amy place c'est fini pour lui fa attention volaniko misy ennemi à l'intérieur ozio ennemi fantôme ity ro dinosaure de la politique ty ary Mamirahavatmanga mbola tsy maty volaniko aminareo zay volanazy mbola miegny tsara tant que izy tsy bloqué nareo geler leurs avoirs io miza iny raha vitany avocat boka Madagascar ao iny raha vitany avocat boka Madagascar iny raha vitany avocat boka Diego Sarez resaka tasiano détournement de fonds tam gouvernement atao tam gouverneur atao iny raha vitany nareo amy corruption nataonareo jiaby io zegny izy fa j'espère que je me suis bien fait comprendre nizaveko izy tamy français nizaveko izy tamy gasy j'espère ça va être ça zegny volaniko miedivatsika état fédéral il y a que la seule solution c'est l'état fédéral sa décentralisation mais déjà c'est déjà gagné atsika mirapproche zany mitanjegny volagna volaniko zegny izy koa volagna sarotsy loatra magnano nagnino mba tsy sarotsy tany hafa amitsika mila sarotsy fo raha jiaby excuse nareo boka zegny ino mba sarotsy izy nareo mila vola gelenareo contenu Mamirahavatmanga Anjirajoely NC Christian général Labombe iro jiaby ministre antonja teo vérifier nareo tahena zahoanjareo vola le bien malaky mipody a Madagascar anareo mila vola allo adosoanareo sécurité aéroportuaire ao tanany Mamirahavatmanga apitranareo les vraies sécurité aéroportuaire anareo tsiny vola midika par mois ivato 1,500,000 € par mois anareo mila vola boka vola tsy mila mitsosa zegny gelenareo continue jiaby vendez les biens mal acquis de Mamirahavatmanga sur Paris ni sasany en Suisse ni sasany en Belgique ni sasany à Dubaï donc anareo mila vola boka vola zegny misy il suffit d'aller le chercher là où il faut zegny amizay volaniko aboanareo prisonnier politique jiaby fa prisonnier politique jiaby misy mahay secret ndreo zegny volaniko kazavonianareo mila arrêtenareo geler continue continue zanakandreo continue zavanareo tsara karakory nampidiragna vola tato oui zegny zay merci aminareo nitandregny j'espère que cette fois-ci olo jiaby nitandregny naregny
izy koa mbola tsy mazava amy sasany, izy koa mbola tsy mazava ny sasany, je suis là pour, za tsy lany mégable anko aminareo zegny, je suis là pour répondre. Justement, sokafa ataova aéroport international, zay boka Marseille ty, zay ty andeha directement Diego Anjakaka ao. Zay boka Toulon, zay ty andeha direct agny a Diego, zay tsy mi-passeport Tananarivo. Hein? Zay tsy mi-passeport Tananarivo. Vous vous rendez compte? Le vol intérieur, plus cher que le vol international. Vol intérieur. Laflafun vol international. C'est normal, Bokazi. Ah oui, c'est normal. Donc, zegny izy ntsika, bonne semaine à tous. Mbola tsy vita niady vlango fa. Tiens attention. Michael, fais gaffe à toi. Parce que de toute façon, je t'enverrai des messages après. Fais gaffe, Michael. Iro io, tsy olombelogno sasany mamravatomanga tsy olombelogno. Tsy olombelogno. Ary nivolagny tsara, je mets en sécurité l'argent. L'argent volagny. Ataony en sécurité zay l'argent à Morisson. Dikan'izay fa hainy fa izy nangalatra. Tout simplement. Izy koa nareo resaka économique, oh mila maro olo manampahaizana ao. Zavanareo contactenareo Imbe Jovial. Économiste de renommée. Azonareo zegny. Izy koa resaka manampahaizana, gasy maro. Gasy maro. Bon, nareo mbelako fa mbola misy raha maro atao. Merci aminareo jiaby nitandreny.